Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен чӑвашла кӑларӑм студире Ирина Николаева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Вӗренӗве, сывлӑх сыхлавне, спорта тата промышленноҫе ытларах укҫа уйӑрӗҫ. Правительство ларӑвӗнче республикӑн бюджетне улшӑнусем кӗртме йышӑнчӗҫ. Канмалли кун та ӑс пухаҫҫӗ. Шупашкарта вӗренӳ вырсарни кунӗ проект пурнӑҫланать. Театр ӗҫӗ-хӗлӗпе архивра паллашрӗҫ. Чӑваш Енри аваллӑх управӑшӗсем Раҫҫейӗпе иртнӗ акцие хутшӑнчӗҫ. Ун пултарулӑхӗнчен паян та хӗлхем тапса тӑрать чӑваш халӑх тата Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗ Владимир Семенов 70 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Халӑх пуҫарӑвӗсене пурнӑҫа кӗртме кӑҫал пӗлтӗрхипе танлаштарсан виҫӗ хут ытларах укҫа-тенкӗ уйӑрӗҫ. Кун пирки правительство ларӑвӗнче финанс министрӗ Светлана Енилина пӗлтерчӗ. Унта республика бюджетне улшӑнусем кӗртесси ҫинчен калакан саккун проектне пӑхса тухрӗҫ. Документпа килӗшӳллӗн республика хыснин тупӑш пайӗ пӗр миллиард та 200 миллион тенкӗ хушӑнать. Федераци центрӗнчен уйӑракан тавӑрса памалли мар укҫан калӑпӑшӗ 30 процента яхӑн ӳсет. Тӑкаксем те самай нумайланӗҫ. 2 миллиард ытла тӗрлӗ тытӑма аталантарма ярӗҫ. Ҫав шутра промышленноҫ, вӗренӳ, сывлӑх сыхлавӗ, социаллӑ пурнӑҫ тата спорт. Республикӑри хӑш-пӗр патшалӑх тата муниципаллӑ учрежденисенче ӗҫлекен шалӑвне ӳстерме 500 миллион тенке яхӑн яма палӑртнӑ. Экономикӑн чӑн секторне аталантарма тепӗр 260 миллион хушма йышӑннӑ. Ҫапла майпа ку отрасле ҫулталӑк вӗҫлениччен 9 миллиард ҫурӑ уйӑрӗҫ. Чӑваш Енре ҫулталӑк учителӗн ячӗ паллӑ. Педагогсен ӑсталӑх конкурсӗн ҫӗнтерӳҫине Шупашкарти Ухсай Яковӗ ячӗллӗ культура керменӗнче чысларӗҫ. Ҫавӑн пекех профессири тепӗр пилӗк ӑмӑртӑва пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫулталӑк воспитателӗ, чи лайӑх класс ертӳҫи, социаллӑ педагог, педагог-психолог тата чи пултаруллӑ ҫамрӑк педагог кам пулнине уявра пӗлтерчӗҫ. Район-хула шайӗнчи конкурссене ҫиччӗрӗн хутшӑннӑ. Финала тухнисем 129-ӑн. Ӑсталӑх тупӑшӑвӗн сумӗ ҫулран-ҫул ӳссе пырать. Унпа пӗрлех ӑмӑртӑва хутшӑнакансен йышӗ те. Юлашки вӑхӑтра ҫамрӑк вӗрентекенсем хушшинче те ӗҫ вӑрттӑнлӑхӗпе, опычӗпе паллаштарас текен чылай. Вӗрентекенсем хӑйсем лайӑх предметне пӗлнине, законсене пӗлнине, национальный проект тетпӗр ӗнтӗ, ӑна та вӗсем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Уҫӑ калаҫура вӗсем хӑйсем мӗн пӗлнине питӗ лайӑх кӑтартса пачӗҫ. Чи пултаруллӑ вӗрентекенсене республика Пуҫлӑхӗ саламларӗ. Михаил Игнатьев ҫулсерен сцена ҫине арҫын учительсем тухнишӗн савӑннине каларӗ. Паянхи шкулшӑн ҫакӑ уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Республикӑри конкурсри пилӗк лауреатран иккӗшӗ арҫын, тӑваттӑшӗ ют чӗлхе вӗрентекенсем. Чӑнах та кӑҫал акӑлчан чӗлхине вӗрентекенсен шучӗ питӗ пысӑк пулчӗ. Вӗсем вӗрентекенсен лауреачӗсен хушшинче те пур. Ытларах ӗнтӗ ҫак предметсене вӗрентекенсем вӗсем чӗлхепе калаҫса, хӑйсен эмоцисемпе усӑ курса ытларах вӗсен возможностьсем пур тесе каласшӑн эпӗ. Математика, физика, хими предмечӗсене вӗрентекенсене пӑртак йывӑртарах, мӗншӗн тесен вӗсем ытларах опытсем кӑтартаҫҫӗ. Финала тухас тесен вӗрентекенсен хӑйсен ӑсталӑхне тӗрлӗ енлӗн кӑтартмалла пулнӑ. Чи лайӑх кӑтартусемпе палӑрса ҫулталӑк учителӗ 2019 ята Вӑрнарти иккӗмӗш шкулта ӗҫлекен Ольга Физер тивӗҫрӗ. Сӑмах май, 2015 ҫулта ҫак конкурсӑн лауреачӗ пулнӑскер. Кӑҫал кӗркунне Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртура шӑпах вӑл Чӑваш Ен чысне хӳтӗлӗ. Чи лайӑх класс ертӳҫи Ҫӗнӗ Шупашкарти 18-мӗш лицейра ӗҫлекен Ирина Иванова пулчӗ. Ҫак конкурса иккӗмӗш хут килнӗ Наталья Петрова Канаш районӗнчи Шӑхасан шкулӗнче вунӑ ҫул ӗҫлет. Чи кирли вӑл классный руководитель ачасен юлташӗ пулни. Тепӗр енчен классный руководитель вӑл наставник пулса тӑрать. Ачасемшӗн те, вӗсен ашшӗ-амӑшӗсемшӗн те. Ҫавӑнпа та эп шутлатӑп, ачасене юратни, вӗсемпе пӗр чӗлхепе калаҫни чи кирли пирӗн ӗҫре. Эпир пӗтӗм ӗҫсене ачасемпе пӗрле тӑватпӑр, вӗсем яланах пулӑшаҫҫӗ. Эпӗ те вӗсене яланах пулӑшатӑп. Пӗтӗм конкурссенче пӗр-пӗрне хавхалантарса тӑратпӑр. Чӑваш Енри чи лайӑх воспитатель кӑҫал Вӑрмар районӗнчи Родничок шкул умӗнхи учрежденире ӗҫлекен Антонина Юнатанова пулса тӑчӗ. 2019 ҫул психологӗ, Канашри транспортпа энергетика техникумӗнче тӑрӑшакан Дина Мифтахутдинова. Чи лайӑх социаллӑ педагог Наталья Иванова Шупашкарти 27-мӗш шкулта ӗҫлени паллӑ пулчӗ. Ҫамрӑк педагогсем хушшинче вара тӗп хулари пиллӗкмӗш шкулта кӗҫӗн классене вӗрентекен Ангелина Антонова ҫӗнтерӳҫӗ пулчӗ. Тав хучӗсемпе салам сӑмахӗсемсӗр пуҫне ҫулталӑк учительне ҫӗралла, чи лайӑх воспитателе ҫӗр, чи лайӑх класс ертӳҫипе социаллӑ педагога тата педагог-психолога аллӑшар пин тенкӗ парса хавхалантарчӗҫ. Ангелина Антонова ҫамрӑк педагога вара Краснодар тӑрӑхӗнче иртекен Пӗтӗм Раҫҫейри тренинга кайма сертификат пачӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Надежда Андреева, Екатерина Янгалакова. Шупашкарта вӗренӳ вырсарникунӗ проектӑн ака уйӑхӗнчи урокӗсем иртрӗҫ. Ку ӗҫе Раҫҫейри шкул ачисен юхӑмӗн вырӑнти уйрӑмӗ виҫҫӗмӗш ҫул йӗркелесе пырать. Ҫапла майпа хастар вӗренекенсене палӑртса вӗсене пурнӑҫра малтанхи утӑмсем тума пулӑшаҫҫӗ. Тӗп хулари 31-мӗш шкулта хальхинче усламҫӑ ӗҫӗпе тата оратор ӑсталӑхӗпе кӑсӑкланакансем пуҫтарӑнчӗҫ. Уявсене ертсе пыракан Демид Потапов хӑйӗн пурнӑҫне сценӑпа ҫыхӑнтарма палӑртать. Тепӗр енчен ӗмӗтленни пурнӑҫланаймасан сӑмах ӑсти пулни кирек епле лару-тӑрура та пӗр чӗлхе тупма пулӑшать тет ҫамрӑк. Шкулти хӑйтытӑмлӑх ертӳҫи пулнӑ май ку питех те кирлине пытармасть. Ҫавӑнпа оратор вӑрттӑнлӑхӗсене уҫса паракан ӑсталӑх урокӗсене хаваспах ҫӳрет. Тренингсене хӑй ӗҫӗнчи экспертсем е ятарлӑ инструкторсем ирттереҫҫӗ. Ҫитӗнекен ӑру ҫакнашкал хӑнӑхтарусен уссине туять. Питӗ пулӑшать хӑвна тупма, ҫӗнӗ пӗлӳ пухма, ҫӗнӗ тус-юлташ тупма, хӑвна кӑтартма пултаран тӗрлӗрен енчен. Предприниматель енне суйласа илнисен харпӑр хӑй ӗҫне мӗнле пуҫарса ямалли ҫинчен шутламалла. Пулас усламҫӑсен пӗтӗмпех тенӗ пек тӗпе хумалла. Хальхи ҫамрӑксем укҫа ӗҫлесе илме пӗлмеллине палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑнпа Раҫҫейри шкул ачисен республикӑри юхӑмӗ йӗркеленӗ Вӗренӳ вырсарникунӗ проектӑн тӗрлӗ енлӗ ӑсталӑх урокӗсене явӑҫаҫҫӗ. Шуршӑл шкулӗнчи вуннӑмӗш класра пӗлӳ илекен Диана Николаева ҫамрӑк космонавтсен кураторӗ. Пурнӑҫне те тӗнче уҫлӑхне парӑнтарассипе ҫыхӑнтарасшӑн. Кунта питӗ нумай хӑнасем килеҫҫӗ. Эпир нумай ҫӗнни хамӑр валли пӗлетпӗр. Пире вӗрентеҫҫӗ. Педотрядра эпир 14 ҫын. Кашни ҫыннӑн хӑйӗн направленийӗ, хӑйӗн площадкине ертсе пырать. Вӗренӳ вырсарникунӗ проектра 12 енӗпе ӑсталӑх урокӗсем ирттереҫҫӗ. Унта шкул ачисене пур енлӗн аталантарма тӗллев лартнӑ. Ҫапла майпа пултарулӑха туптама, ҫарпа патриотла воспитани пама тата, паллах, ҫитӗнекен ӑрӑва пурнӑҫра тивӗҫлӗ вырӑн тупма вӗрентеҫҫӗ. Ҫак проекта пула ӗнтӗ эпир ачасене лидер пулма вӗрентетпӗр, харпӑр хӑй хӑй тӗллӗн тӗрлӗ ӗҫ пуҫарса ирттерме пулӑшатпӑр. Ҫак проектран те пирӗн тӗрлӗ социаллӑ партнерсем пур. Ку ӗнтӗ вӑл проектсемпе ҫырасси, проектсем ҫырасси, унтан ӗнтӗ тӗслӗхрен сцена ҫинче тытасси. Ҫавӑн пекех пирӗн пата кинологсем те килнӗччӗ. Сӑмах май каласассӑн эпир министрсемпе те тӗл пулатпӑр. Раҫҫейри шкул ачисен юхӑмӗн республикӑри уйрӑмӗ ҫак ӗҫе 2017-мӗш ҫулта пуҫарса янӑ. Ӑсталӑх урокӗсем вӗренӳ ҫулӗнче уйӑхсерен пӗр вырсарникун пулаҫҫӗ. Вӗсенче ӑс пухнисем хӑйсен ял хулисенче ҫакӑн пек вӗрентӳсем ирттерме тата аслисемпе тан шкул пурнӑҫне йӗркелесе пыма пултараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Светлана Позднякова, Виктор Степанов. Чӑваш Енре аналог телекуравне пӗтӗмпех чарса хунӑ. Енчен те ӗнерччен эфирта цифра хыпарлавӗ ҫине куҫни ҫинчен пӗлтерекен видеороликсем ҫавӑрттарнӑ пулсан, халӗ нимӗнле сигнал та ҫук. Ҫак тапхӑрччен цифра аталанӑвӗн министерствинчи специалистсем ҫӗнӗ формата куҫма кирлӗ хатӗрсен хакӗсене асӑрхасах тӑнӑ. Приставка вӑтамран 900 тенкӗпе туянма пулнӑ. Чи йӳннине 600 тенкӗпе. Ҫав вӑхӑтрах республикӑра хӑш-пӗр ҫынсен тӑкакӗсене саплаштараҫҫӗ. Эфир телехыпарлавне тытма май пур ял-хуласенче 1750 тенкӗ таран, ӑҫта вара сигнал ҫитмест, спутник турилккине туяннӑшӑн 6000 тенкӗ таран тавӑраҫҫӗ. Паянхи куна компенсаци илмешкӗн цифра аталанӑвӗн экологин министерствине 100 ытла заявлени панӑ. Михаил Анисимов министр пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак ҫӑмӑллӑха 5 пине яхӑн ҫын тивӗҫме пултарать. Темшӗн вӗсем хальлӗхе ку енӗпе хастарлӑх кӑтартмаҫҫӗ. Чӑваш Енре Пӗтӗм Раҫҫейри пекех архив каҫӗ акци иртрӗ. Республикӑри аваллӑх управҫисем ҫак ӗҫ-пуҫа яланах тӗплӗн хатӗрленеҫҫӗ. Хальхинче вӗсем халӑха мӗнпе паллаштарнине Алексей Енейкин пӗлет. Чӑваш кино студипе электронлӑ документсен патшалӑх архивӗнче ҫулталӑкра пӗрре пулакан уяв каҫӗ яланах кӑсӑклӑ иртет. Кунти залсенче шкул ачисемпе студентсем тӳлевсӗрех фильмсем кураҫҫӗ, паллӑ ҫынсемпе тӗл пулса калаҫаҫҫӗ. Кӑҫал ҫӗршывра театр ҫулталӑкӗ пулнине шута илсе хальхинче ҫамрӑксене пукане театрӗн артисчӗсем Геннадий Кириллов тата Ольга Тарасова савӑнтарчӗҫ, тӗрлӗ спектакль сыпӑкӗсене кӑтартрӗҫ, театр ӗҫӗ-хӗлӗ пирки каласа пачӗҫ. Хавас кӑмӑл-туйӑмпа килтӗм. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ кунта пӗрремӗш хут. Нихӑҫан та пулса курман. Пӗчӗк кураканӑмӑрсемпе тӗл пулмашкӑн та ҫав тери кӑмӑллӑ пулчӗ. Мӗншӗн тесессӗн эпир вӗт-ха Чӑваш патшалӑх пукане театрӗн артисчӗсем пӗчӗк куракансене кунсерен савӑнтарма тӑрӑшатпӑр тӗрлӗрен спектакль кӑтартса. Ачасемпе пӗрле паян калаҫрӑмӑр, култӑмӑр, пӗрле ҫак каҫа ирттертӗмӗр. Хӑнасене архив материалӗсене усӑ курса Вера Кузьмина пирки ӳкернӗ ҫӗнӗ фильмпа паллаштарчӗҫ. 96 ҫула кайнӑ артист пуриншӗн те ырӑ тӗслӗх. Архив каҫӗнче алӑк кирек камшӑн та уҫӑ пулчӗ. Чӑваш тата вырӑс киноиндустрийӗн историйӗпе паллашас текенсем валли кӑсӑклӑ курав хатӗрленӗ. Кунта 80-90 ҫул каялла кӑларнӑ фотоаппаратсемпе кино ӳкермелли тата кӑтартмалли хатӗрсем, халӗ урӑх ниҫта тупма ҫук хӑйне евӗрлӗ приборсем упранаҫҫӗ. Уяв каҫӗ ҫӗнӗ курав залӗ евӗр музей та уҫрӗҫ. Кунта пирӗн ку музейра ик ҫӗр ытла техника. Кинооборудовани кунта пирӗн тӗрлӗ кунта оборудовани, кинопроекторсем те пур, кинокамерӑсем те пур. Музейне пӗр малалла аталантарасшӑн, пысӑклатасшӑн. Кашни ҫулах пире парнелеҫҫӗ техникӑсене. Кунтан нумайӑш техники пире ҫынсем хӑйсемех панӑ пулнӑ. Кунта пӗр чӗнетпӗр хӑнасене, килччӗр пӑхма тархасшӑн. Курав тӗпелне, паллах, ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем те пуянлатаҫҫӗ. Парне паракансем архив каҫӗнче яланах пур. Килте ҫухалма пултаракан аваллӑх кунта ӗмӗр-ӗмӗр упранать. Чӑваш Республикин истори архивӗнчи уяв каҫне те театр артисчӗсем илем кӳчӗҫ. Тӗлпулӑва шкул коллективӗсем, культурӑпа искусство ӗҫченӗсем хутшӑнчӗҫ, кунти залсенче пулса курчӗҫ. Уйрӑмах театр ҫулталӑкӗпе тата чӑвашлӑхпа ҫыхӑннӑ гример пӳлӗмӗ хӑнасене тыткӑнларӗ. Ҫавӑн пекех Шупашкар 550 ҫул тултарнине халалланӑ кӗтес те куракана аваллӑха сӑнлакан пуян документпа тӗлӗнтерет. Шупашкар историне сӑнласа паракан документсем питӗ нумай. Вӗсене эпир упраса халӑх патне ҫитерме тӑрӑшатпӑр. Тӗплӗнрех пӗлес тесессӗн, паллах, кунта кӗтетпӗр тӗпчевҫӗсене, интересленекен ҫынсене. Мӗншӗн тесен паянхи куравра эпир питӗ-питӗ пӗчӗк пайне анчах кӑтартма пултаратпӑр. Анчах та паянхи мероприятисем ҫынсене историпе туслашма, хамӑр пуласлӑха истори витӗр курма пулӑшӗҫ. Архив каҫӗнче курни-илтни патриотла туйӑмсем вӑратса ҫӗнӗ пархатарлӑ шухӑшсем ҫуратнине каларӗҫ хутшӑннисем. Чӑваш Республикишӗн пысӑк уявсем ҫитсе пынӑ май ҫакӑн пек шухӑш ҫуралчӗ. Чи пӗрремӗшӗ историне, паллӑ событисене урамсенчи, ҫуртсенче пушӑ вырӑнсене ӳкерсе кӑтарттарас килет. Ун хыҫҫӑн ҫавӑн пекех чӑваш халӑхӗн уявӗсене тӗп урамра Шупашкар хулинче анатри чӑваш хӗрарӑмпе арҫынӗн, тури чӑваш хӗрарӑмпе арҫынӗн е чӑваш хӗрӗ тӗп-тӗрӗс тӑхӑннӑ тумпала тӑракан хӗрпе каччӑна ӳкерттерес килет. Урамра вырнаҫнӑ ҫуртпа ҫыхӑнтарса пулмалла. Ҫавна тума архив ӗҫченӗсем те, культура министерстви ӗҫченӗсем те тӑрӑшсассӑн ҫак шухӑшсене кӑштах та пулин пурнӑҫа кӗртме май килсессӗн питӗ аван пулӗччӗ. Архив каҫӗ Чӑваш Енри аваллӑх управӑшӗсенчи пурлӑхпа кӑсӑкланакан ҫӗршер ҫынна пухрӗ. Вӗсенчи экскурсисем пуриншӗн те усӑллӑ иртрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Владимир Смирнов. Хула влаҫӗсене электронлӑ лавкка мӗн тума кирлӗ тата Владимир Семенов чӑваш халӑх артисчӗ ҫавра ҫулне мӗнле ҫитӗнӳсемпе кӗтсе илнӗ? Кун пирки кӑларӑмӑн малалли пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ реклама пирӗнпех пулӑр. Компания «Теплэко» – российский производитель энергоэффективных обогревателей на основе чистого кварцевого песка высокой степени очистки. Обогреватель «Теплэко» быстро нагревается, а затем работает долгое время, не потребляя электроэнергии, благодаря чему он потребляет всего 2,5-3 киловатта в сутки при использовании терморегулятора. КПД обогревателя 98%. Один обогреватель рассчитан на 8-9 квадратов при стандартной высоте потолков. Энергоэффективный обогреватель Теплэко не сушит воздух и не выжигает кислород. Он абсолютно пожаробезопасен. По словам производителей, срок эксплуатации обогревателя не ограничен. Его качество подтверждают европейские сертификаты соответствия, а также неоднократная победа в конкурсе «100 лучших товаров России», где Теплэко был признан лучшим промышленным товаром для населения. Сейчас компания Теплэко проводит акцию. Стоимость обогревателя всего 2400 рублей. Приобрести его можно по адресу улица Гузовского, дом 14. Телефон 8 8352 28 53 06. Только в апреле «Фотограф Студио» – тематический детский проект в новой фотозоне за 500 рублей. Количество мест ограничено. Подробности по телефону 60 22 99. «Фотограф Студио» на Ярославской, 39. Ваши яркие фотоистории. АО «Волга Айс» требуются укладчики-упаковщики. Зарплата достойная. Телефон 36 80 96. Семен к сезону готов. Теплица из поликарбоната. Навес из поликарбоната. Козырек, душевая кабина и те из поликарбоната. Семен позвонил в Итерстрой. Семен молодец. Звони и ты. 22 63 69. Будь как Семен. В Ленинградскую область требуются строители. Выезд 25 апреля. Телефон 8 927 849 63 59. Впервые в Чебоксарах выставка профессий для детей и взрослых. Получи бесплатный билет на сайте minipoliskids.ru с 15 марта по 28 апреля. МТВ-центр 607 257. Компания «Холодсервис» предлагает услуги по замене уплотнительной резины на холодильное оборудование. Договор и гарантия на все работы. Телефон 83 52 59 99 15. В ДК тракторостроителей выставка саженцев новосибирского питомника. Успейте купить сверхпрочные теплицы из поликарбоната по прошлогодним ценам. Усиленное основание, автоматический климат-контроль, двухсторонняя оцинковка. Внимание, новинка! Теплица с открывающейся крышей. Волжские теплицы 480823. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. Чебоксары, вот это новости! Весенние куртки от 2500 рублей, ветровки от 2000, мужские и женские, размеры до 72-го. Где? На ярмарке верхней одежды «Ермак», проспект Максима Горького, 49. Акционерное общество «Иско-Че» примет на работу дорожных рабочих. Телефон 56 21 05. Самый важный день для вас. С вами вместе свадебный салон «Марьяж». Огромный выбор свадебных и вечерних платьев, эксклюзивные модели, собственное производство. Не нашли того, что искали в огромном выборе моделей? Не беда. Вы можете заказать индивидуальный пошив. Проспект Ленина, 2, остановка гостиницы «Чувашия», телефон 21 61 65. Хыснана перекетлет тата конкурентлӑха ӳстерет. Шупашкар администрацийӗнче иртнӗ канашлура электронлӑ лавкка ӗҫ-хӗлне сӳтсе яврӗҫ. Ку вӑл пӗчӗк калӑпӑшлӑ патшалӑх закупкисене ирттермелли ятарлӑ лаптӑк. Пӗрремӗш кварталта ку тытӑм пулӑшнипе 2000 ытла килӗшӳ тунӑ. Аукционсене хамӑр республикӑри кӑна мар, унӑн тулашӗнчи компанисем те хутшӑнаҫҫӗ. Конкуренци вӑтамран пӗр лот пуҫне виҫӗ пӗрлешӳ. Электронлӑ лавкка тӑватӑ уйӑх ҫеҫ ӗҫлет пулин те хӑйӗн тухӑҫлӑхне кӑтартнӑ теҫҫӗ хула влаҫӗсем. Пурӗ 13 миллион тенкӗ перекетленӗ. Шупашкар администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков пӗлтернӗ тӑрӑх, ку укҫана ытти пӗлтерӗшлӗ проектсене пурнӑҫа кӗртме усӑ курӗҫ. Чӑваш халӑх Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗ Владимир Семенов 70 ҫул тултарнӑ ятпа Чӑваш академи драма театрӗнче пысӑк уяв иртрӗ. Сцена ӑстине чысланӑ каҫра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Уяв каҫӗ юрату сывлӑшӗпе тулчӗ тейӗн. Халӑхӑмӑрӑн чи паллӑ арҫынӗсенчен пӗри пурте пӗлекен артист, Илемлӗ сӑнарӗпе вӑй кӳртсе халӑхра ӗмӗрлӗхе асра юлнӑ Сетнер Владимир Семенов 70 тултарчӗ. Сӑнран пӑхсан ун чухлӗ тесе калаймӑн. Хӗрарӑм хыҫҫӑн чупкӑҫ юратуҫӑ арҫынсене паян та ӗненмелле выляса тӗлӗнтерет вӑл. Кӑтра пуҫлӑ, кӑвак куҫлӑ текен сӑмах шӑп та лӑп ун ҫинчен тейӗн. Сумлӑ артист пирки ырӑ сӑмах калама чи малтан театрӑн пултарулӑх ертӳҫи Валерий Яковлев тухрӗ. Сӑмахне те ҫак кӑтра пуҫпа ытарайми илем пирки пуҫларӗ. Мӗнех, унсӑр театр пурӑнма пултараймасть, Семеновран паян та хӗлхем тапса тӑрать, ҫамрӑклӑхӗпе тӗлӗнтерет вӑл терӗ. Професси пахалӑхне Владимир Семенов кирек хӑш вӑхӑтра та ҫӑмӑллӑн тытса пынӑ. Тӑван театр Мускавра МХАТ сцени ҫинче гастрольпе пулнӑ чух Семенов виҫӗ спектакльте ҫав тери тӗрлӗ енлӗ тӗп рольсене вылянине аса илтерчӗ театр ертӳҫи. 47 ҫул хушшинче ҫак сценӑн асамлӑ хӑмисем ҫинче чупса миҫе ҫӑпата ҫитмерӗм-ши, терӗ Владимир Валентинович хӑй сӑмахӗнче. Сцена ҫине чупса килнӗ те тухса кайнӑ та вылянӑ, вылянӑ, каран тухса кайнӑ. Пӗлетӗп, ыран каллех театра памалла. Мана нумай аякри Европӑсенче аяккалла пысӑк укҫа ӗҫе туртнӑ самантсем те пулнӑ. Анчах та эп нихҫан та 40 ҫул хушшинче эрнелӗх те театран пӑрахса кайман. Мӗншӗн тесен мана вӑл килӗшнӗ. Эп ҫавӑнпа та каларӑм, халь уже ҫак ҫулсенчен калама пултаратӑп пуль. Эпӗ вӗсенчен телейлӗ ҫын. Эпӗ вӑл ҫавӑнпа каларӑмччӗ, театр вӑл манӑн шӑпа тесе. Профессире ҫав тери ҫӑмӑл та телейлӗ пулни ҫинчен татах та калас килет. Сцена костюмӗсене Семенов пек илемлӗ тӑхӑнса ҫӳрекен сахал пулӗ. Ун ҫинче ҫӑпата та ылтӑн япала евӗр курӑнать. Ӗлӗкхи кӗпе-йӗм илемне те ун кӗрнеклӗ клетки ҫинче курса хакланӑ эпир. Пӗтӗмпех ӑсталӑхран килет ҫак вӑрттӑнлӑх. Мӗн калама пулӗ, театр валли ҫуралнӑ чӑн талант ун пекки ӗмӗрте пӗрре пулать теҫҫӗ. Тав Турра! Вӑл хӑйӗн ӗҫне ҫав тери юратать. Ҫамрӑксене те юратма вӗрентет. Питӗ нумай вулать. Вӑл пӗрмаях хаҫат-журнал вулать, вӑл яланах кӗнеке вулать. Енчен те ыттисем, сӑмахран, унта унта-кунта калаҫса лараҫҫӗ пулсассӑн, вӑл яланах кӗнекепе, хаҫатсемпе, журналсемпе вулать. Вӑл питӗ нумай хальхи вӑхӑтри театр ӗҫӗсемпе интересленет. Ӑҫта мӗн лартаҫҫӗ, камсем выляҫҫӗ, мӗнле режиссерсем пур. Ҫавӑнпа та ӑслӑ артистпа ӗҫлеме ҫӑмӑл. Пӗр япала ҫитмерӗ уявра. Темшӗн хӑй тухса юрлас темерӗ Владимир Семенов. Ҫав тери кӗтнӗччӗ эпир ӑна. Мӗншӗн тесен ку енӗпе те ӑна Турри ытлашшипех вӑй панӑ. Ахальтен каламаҫҫӗ, чӑн талант пур енӗпе те талантлӑ тесе. Семенов пултараман япала чӑнах та ҫук. Ӗҫ мелӗ пирки калас пулсан вара унра пултарулӑхпа ӑсталӑх килӗшсе шӑраннине палӑртмалла. Халӑх геройӗсене вӑл вӑйлӑ скульптор евӗр калӑпласа ӗмӗрлӗхе куҫ умӗнче асра хӑварчӗ. Театра Ленинградран килсенех аслатири Кудряш, вырӑс классикӗн сӑнарӗ, каярахпа Чӑваш театрӗн чи пӗлтерӗшлӗ ӗҫӗнчи Гарсио Лоркӑн Юнлӑ туйри каччӑ, ун хыҫҫӑн Шекспирӑн Ашкӑнчӑк инкесем спектакльти Форд, Чӑваш сӑнарӗсем Сетнерпе Кайка Ивана камитри Хӗветӗр, пурте вӗсем Чӑваш театрӗн хрестоматине кӗрсе юлчӗҫ. Паян Владимир Семенов яланхи пекех пирӗнпе пӗрле иртен-каҫа ирттерсе пурнӑҫа ӗмӗрлӗхен хальхи ҫынсен пӑтӑрмахӗсене сӑнарлать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осипов, Екатерина Янгалакова. Юлашкинчен ҫанталӑк ҫинчен ун хыҫҫӑн сире ирхи тӗпеле йыхравлатпӑр. Хальхинче Марина Карягина патӗнче хӑнара Александр Мефодьев литература тӗпчевҫи тата сӑвӑҫ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тӗл пуличчен.